Assalamu alaikum, baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Star FM radio to 96.6, meŋ fele Kombo Sillah Drive, New Jeshwang Highway. Aniŋ fanaŋ Kaira FM radio Kuloro, West Coast Region, Community Radio Jarra Somo LRR, Community Radio Fuladu Brikama aniŋ Bansang, ka taa Community Radio meŋ be Badibu Kerewan, aniŋ Gambia All News, aniŋ Sky Power FM meŋ be Angleterre, aniŋ Alhaji Sarjo Barrow Fans Club. Ɲinnu bee niŋ Star FM radio niŋ television ka deŋ ne ka ɲiŋ talaŋ 3 kibaaroolu naati ali ye. Bailo Barry le be ɲiŋ masiŋo to, Kunke, Sarjo Barrow be a fo la ali tiɲaa. Kibaaroolu to ali be meŋ moyi la foloo foloo, wo le mu meŋ siyaata dalasi miliyoŋ 15 ti. Wo jaamaŋo meŋ ye a loŋ ko i ye a loo Serekunda NAWEC tank daa la, i be naa wo le yele la niŋ Ala kiiti taa la. Ɲiŋ jumanaa la February karoo tili 8, Star FM la Alpha Karaga, wo le taata ɲiŋ jee ka kibaaroo naati. Ali be a moyi la fanaŋ, maralilaalu aniŋ executive mennu be Jinkon Development Foundation, wolu fanaŋ i be looriŋ puru bankoo la yiriwaa feeroolu meŋ be laariŋ ka a maakoyi, wolu fanaŋ i be dookuwo ke la, i be jomboroo ke la i la yiriwaa foundation doo la, i be a fo meŋ Jinkon Development Foundation. I be a jombo la Jambur saatewo to, meŋ be ke la ɲiŋ sibiti naa la February karoo tili 9, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ ko de, wo ɲaa wo ɲaa opposition APRC partiyo ye ɲiŋ fo ko ex-president Yaya Jammeh, wo le mu, i ye wo le tomboŋ ka a ke i la parti ɲaatonkoo ti aniŋ secretary general. Bari ate ex-president Yaya Jammeh, a too maŋ tara listoo to, safeeri feŋolu to, meŋ ye a futandi Independent Electoral Commission ma, IEC, ali be wo kibaaroo soto la. Wo le mu Jammeh not registered as APRC leader, IEC ye a koyindi ko i maŋ Jammeh taa ka a fo ko i ye ate le register, ko ate le mu APRC ɲaatonkoo ti, IEC ye a koyindi. Standard newspaper le ye wo safeeroo ke. Ali be a moyi la fanaŋ ko poliisoolu ko i ye meŋ muta siyaata moo 143 ti, criminaloolu, ɲiŋ saŋ tambilaa 2018, ali be wo kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo fanaŋ soto la ko de, meŋ taata ko looyaalu moo 58, i ye wolu la looyaa faanoolu dii i la, bembaa to, meŋ keta nuŋ, tumoo meŋ na i be i la dookuwo dii la i la, mennu keta kafu woorowula jaŋ ti, mennu ka looyaayaa karaŋ University of Gambia, aniŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo le moyi la ɲiŋ talaŋ 3. Hani bii kibaaroolu to, taalaa Alhaji Kalilu Bahaga, a be jaamaŋ baa meŋ loo kaŋ ate Serekunda NAWEC tank daa la, kodoo meŋ a depansa kunna a siyaata dalasi miliyoŋ 15 ti. I ɲanta wolu jaamaŋo le kutubu la ka a daayele jumanaa la, February karoo tili 8, aduŋ ɲiŋ ne mu a jaamaŋ foloo ti, i ye meŋ loo bankoo kaŋ, ka a ɲarandi wo ɲarandi ɲaa ɲaama, aniŋ fanaŋ a keta a muluŋolu fanaŋ, a la miraa, i ye dookuu fasoŋ meŋ ke a la, a dookuwo fanaŋ kendeyaata baake le, a kallankeyaata baake le. Ɲiŋ jaamaŋ kutoo, a fele looriŋ Serekunda NAWEC tank daa la. A be kuma la Star FM radio ye kunuŋ wuraaroo la, PRO meŋ be ɲiŋ jaamaŋ kutoo la committee to, Alhaji Jambala Nimaga, a ko a ye alhamdulillahi fo siiɲaa saba, a ye Ala tentu fo siiɲaa saba. Tumoo meŋ na ɲiŋ jaamaŋ kutoo futata, i ye a loo fo a futata. A ko ɲiŋ jaamaŋ de, a kodoo bee aniŋ meŋ ye a bee depansi, wo le mu taalaa Alhaji Kalilu Bahaga ti. Ala ye meŋ minjiyo dooyaa, 2017, a ko Alamaa neema ke la a be daameŋ. Tumoo meŋ na a la saayaa niŋ bii teema 2017, a doomaaɲolu fanaŋ ye wo dookuwo taa, meŋ ye a loŋ ko Bahaga Gunda dimbaalu fanaŋ, wolu le ye a depansoo bee ke, aduŋ meŋ siyaata dalasi miliyoŋ 15 ti, i ye wo le ke, Bahaga Kunda dimbaalu ye wo le ke wo jaamaŋ kunna ka a dookuu. Alhaji Jambala Nimaga, a ko taalaa Alhaji Kalilu Bahaga, fankaaɲandiŋ baa, diina moo baa, moo le meŋ jusoo feeyaata baake, a jusoo diyaata, aduŋ moo le meŋ kontoo diyaata baake, a hinata. Meŋ ye a loŋ ko a la baluwo bee ke ka lisilaamoo kidimandi. A ko a balafaa warata daameŋ, to a ɲaa tumoo meŋ na a ye dalasi miliyoŋ 15 taa ka a dundi ɲiŋ jaamaŋ kunna. Baa Ala la keeroo naata, wo maŋ ke moo la baara ti, a faŋo maŋ maabee noo ɲiŋ jaamaŋo la kutuboo to. Woto Alamaa Allahu taala ye laajaŋ sooneyaa a ye, a ye Jannatul Firdawsi daa a ye, ɲiŋ moo kendoo la meŋ mu Alhaji Kalilu Bahaga ti de. Jambala Nimaga, a ko, a fo, a ko a keta sunoo ti le, niŋ i ye a kuwo miira. Bari a ko Ala la keeroo le mu, Ala ye kuu wo kuu ke moo si Ala tentu a kaŋ. A ko ɲiŋ jaamaŋ de, i ye a toolaa i ko a ye Masjid Ali Bahaga, a fele Serekunda NAWEC tank daa la. I be a daayeloo meŋ, i be ɲiŋ jaamaŋ kutuboo, i ye a kerekere buuɲaa dii, puru a ye maabee, wo le mu His Excellency President Adama Barrow, aniŋ a la cabinet ministerlu, Dembo Bojang, religious adviser to the president, Honorable Musa Drammeh, Minister of Lands, aniŋ Gambiyankoo bee, mennu be Gambia jaŋ aniŋ bantala, ka bo America, Asia, Europe aniŋ Africa, Sopodu Hati diŋolu bee Gambia, i ye a bee buuɲaatoo kili jee. Alhaji Sajo Barrow aniŋ Star FM alifaalu bee, bee buuɲaa ka maabee ɲiŋ jaamaŋo la kutuboo to. A leetaroo bota mennu bulu, wo le mu Degume Bahaga ti, aniŋ Muhammadu Mabodo Jagana, aniŋ Jakariya Jagana, wolu le ye safeeroo ke ka a yitandi ko Alhaji Kalilu Bahaga aniŋ Bahaga kundankoolu ye jaamaŋ meŋ loo Serekunda NAWEC tank daa la, kodoo meŋ keta a kunna siyaata dalasi miliyoŋ 15 ti. Jaamaŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a ɲiiɲandi baake le, aduŋ fanaŋ i ye a ɲarandi, meŋ ye a loŋ ko i ye a keekundi baake. A feloo fanaŋ ke ɲiiɲaa, a feloo fanaŋ ke diyaa baake, i ye a dundi misilimeyaa kuwo le kaŋ, Ala niŋ kiilaa doroŋ ne kaŋ, sallallahu taala alayhi wa sallam. Wo kamma la, Alhaji Kalilu Bahaga be duwaa la a ye fo Allahu taala si laajaŋ sooneyaa a ye. Jannatul Firdaws a be mansoo meŋ bulu, Ala ye wo dii a, fo Allahu taala si wo dii a la, aniŋ taalaa muumeo bee, Bahaga kundaa bee kafuta, ka meŋ bee kili, ka maabee ɲiŋ jaamaŋ kutuboo to, jumanaa la February karoo tili 8. Alhaji Kalilu Bahaga, nte fanaŋ kundiŋ Alhaji Sajo Barrow ŋa a loŋ ne, moo kende baa, moo hinariŋ baa, moo sawariliŋ baa, aduŋ moo le meŋ ye a loŋ ko a ye hadamadiŋolu kanu, a niyo la, aduŋ a ye hadamadiŋ kanu, aduŋ a lafita hadamadiŋo la baake. Moo le meŋ ye a loŋ ko a la misilimeyaa, moo te wo fo la. Luŋ doo sotota faŋ nte Sajo Barrow m be tambi la a la koridaa daa la, m maŋ a je. M faamata a je la, m faamata a je la. Fo luŋ doo n niŋ a naata ɲoo je, ŋa a tara siiriŋ a la koridaa daa la. Alhaji Kalilu Bahaga ye ɲiŋ ne fo n ye ko, n niŋ n na musoo taata nuŋ Maka le, ŋa ɲiŋ sunkaroo bee le ke jee, janniŋ sunkaroo teema. N siita jee le fo sunkaroo kota bota a la, ŋa saloo fanaŋ ŋa banna batu jee. Wo ye a yitandi ko moo le meŋ ye a loŋ ko, a loota a la kuwo to baake, aduŋ misilimeyaa faata a baloo la baake. Woto Alamaa neema niŋ kafari ke la a ye, ɲiŋ moo kende baa meŋ be ko Alhaji Kalilu Bahaga. Hani bii, ate, management maralilaalu aniŋ mennu mu ɲaatonkoolu ti, Jinkon Development Foundation, itolu fanaŋ be looriŋ puru bankoo la yiriwaa kuwo ka faasaa, wo le mu National Development Plan. Wo kamma la Jinkon Development Foundation be jomboroo ke la i la kafoo la Jambur saatewo to, Kombo South, sibiti luŋ February karoo tili 9, talaŋ 10 somandaa la ka taa wo la. I ye moo bee buuɲaatoo kili jee, aduŋ Jinkon Development Foundation, i be ɲootuurila masiŋolu dii la, aniŋ i be kodoo fanaŋ dii la musukafoolu la taariŋ, ka i faasaa i la yiriwaa kuwolu to, meŋ ye a loŋ ko His Excellency President Adama Barrow be hamiriŋ yiriwaa kuwolu meŋ na bankoo kaŋ, i be wo le faasaa kaŋ, wo ye a tinna, i be ɲiŋ deemaaroo ke la musukafoolu la, meŋ wo luŋ na fanaŋ. Meŋ ye a naati, wo le mu CEO meŋ be Jinkon Development Foundation, Keba Madi Bojang, aniŋ Bubakari Jite, wolu le ye ɲiŋ kumoo naafee naŋ. Hani bii, ŋa taa koteke Standard Newspaper la safeeroo. Wo ɲaa wo ɲaa Opposition Alliance, meŋ ye a loŋ wo le mu APRC partiyo ti, i ye ɲiŋ fo ko, i ye former president Yaya Jammeh le taa, i ye a londi koteke ka a ke i la parti, ka a tomboŋ ka a ke i la parti ɲaatonkoo ti aniŋ secretary general. Bari ate former president Yaya Jammeh, a too maŋ tara listoo to moolu la, i ye moolu meŋ too safee, meŋ i ye a futandi IEC, Independent Electoral Commission. I ye moolu meŋ futandi jee, mennu ye a loŋ ko, APRC ye meŋ futandi IEC ofisoo to, wolu daa, a daa ti jee, Yaya Jammeh daa te wolu kono. A to tumoo meŋ na, I ko de, IEC ko itolu ye a je ɲaameŋ, ko listoo meŋ futata i ma, aniŋ officially, wo ye meŋ dii i la, ko wolu ye ɲiŋ yitandi ko Fabakary Tombong Jatta, ate le mu paatiyo la ɲaatonkoo ti. Aduŋ a listoo, Yaya Jammeh too maŋ tara jee wo listoo doodoo kono, IEC chairman Alieu Momar Njie ye a dankeneyandi Standard newspaper ye kunuŋ. Listoo meŋ ye a loŋ ko APRC executive, a ye meŋ dii IEC la, wo le mu Ousman Rambo Jatta, wo le mu first deputy ti, Bori Colley, second deputy, Yankuba Colley, national mobilizer, Amulu Nyass Kumala, spokesman, aniŋ doo koteŋolu. Bari Jammeh too maŋ tara listoo kono, a too maŋ tara wo safoo, wo moolu kono, i ye mennu safee, a ka a si wo dankeneyandi moolu ma, chairman Alieu Momar Njie ye a yitandi. I ye a ɲininkaa fo luwaa to, a mu ɲantoo le ti moo wo moo ye, puru, fo ɲantoo le mu baŋ, legally right for anyone to call Jammeh party leader of APRC. A ko fo a be ke la, luwaa be soŋ na a la le baŋ, ko moo wo moo ye Yaya Jammeh kili ko ate le mu APRC party ɲaatonkoo ti? Niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kumoolu meŋ fota teŋ. Ate, Alieu Momar Njie ye wo jaabi. A ko de, ate si meŋ fo noo, a ko IEC la, meŋ je, aniŋ i ye meŋ loŋ, wo le mu i ye ko toolu meŋ futandi i ma, a ye wo le dii i la teŋ, wo le mu APRC la executive ti, aduŋ Yaya Jammeh too te wolu kono. A ko, n si ɲiŋ doroŋ ne fo noo. Standard ye hani bii naata ɲaatonkoo doo ɲininkaa meŋ mu APRC ɲaatonkoo doo ti, meŋ mu ye a fo ko i kana a too fo. Bari a ye ɲiŋ dankeneyandi ko de, Fabakary Tombong Jatta, i ye ate le register as party leader of APRC, wo le mu ate le mu patiyo la ɲaatonkoo ti. Jammeh, ate le mu, ka mu just, aniŋ moo be a fo la supreme leader of the party. But a maŋ tara jaŋ, aduŋ wo ɲaama le mu, a te register la noo, ka i te a register la noo, ka a safee, ka a ke ɲaatonkoo ti, IEC la luwaalu to. Wo ɲaama, wo kamma la, fo wo kamma la, niŋ a tara sampuloo to, niŋ a tara karte fayi wo karte fayi be ke la, a te loo noo la wo karte fayoo to, bayira ti jaŋ, Kumala ye a yitandi. December karoo seruŋ saŋ, i benta nuŋ patiyo la congress, APRC-nkoolu ye la congress nuŋ Brikama. Meŋ ye a loŋ ko i ye Jammeh le murundi ka a ke party leader ti aniŋ secretary general. Hani bii, polisoolu, meŋ ke diyaamoo i too la ASP Lamin Njie, a ye ɲiŋ dankeneyandi ko anti-crime unit, meŋ be Gambia Police Force, i ye meŋ muta criminal cases meŋ i ye a soto, a taata fo 143. Doolu mu suuɲaaroo le ti, doolu mu robbery le ti, ka boyi moo kaŋ aniŋ jooraŋ, doolu ka moo la feŋ kasaara, ɲiŋ saŋ tambilaa doroŋ. Njie ye ɲiŋ waaɲaaroo ke nuŋ, ɲiŋ lookuŋ faalaa anti-crime la koridaa to, office baalu to meŋ fele Bijilo. A ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de, wo case mennu ye a loŋ ko 143 criminal cases mennu ye muta, 108 wolu kono, i ye wolu kiitiyo ke le, fo luwaa ɲanta meŋ taamandi la, a ye wo taamandi jee. A ye ɲiŋ yitandi ko de, wo naata a tara fanaŋ be temboo meŋ to, a ko case 16, wo le be taama kaŋ kiitii buŋo la. 19, i be wo wisitee kaŋ ne ɲiŋ tembeŋ. A ye a yitandi faŋ ko moo 382, wolu le daa be bulariŋ ɲiŋ kiitiyolu kono, i ye mennu muta, aduŋ wolu kono, 347, wolu la kiitiyo banta le fo kiitiyo ye wolu muta. Aduŋ wolu doolu ɲiŋ tembeŋ, i be i la jail term ke, i be kasoo to le, i be i la waatoo taa kaŋ jee, i ye soro waatoo meŋ na. A ye a yitandi faŋ ko anti-crime unit, i be dookuwo kaŋ ne faŋ faŋ, ka a je ko ka criminaliyaa kele ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ a ye ɲiŋ laa jee ko polisoolu, i ye feŋ jamaa le muta ɲiŋ moolu bulu, suuɲaari feŋolu to, moo kuŋ kilinnaalu, mennu daa bulata ɲiŋ criminaliyaa kuwolu to. A ye taamanseeroolu faŋ dii faŋ, a ko moo kiliŋ i ka a fo a ye Baboucarr Camara. Wo niŋ moolu le tafawo, taxi driver le tafawota nuŋ, ka moolu la bitikoolu tee, buffer zone, aniŋ ka i la marchandisoolu suuɲaa, aniŋ ka i samba, a la wo taxiyo kono. A ko i ye wo muta. A naata a yitandi fanaŋ ko a ye sampuloo doo fanaŋ dii moo kiliŋ i ka a fo a ye Alhaji Mendy. Ate mu field salesman le ti. I ye a fanaŋ muta nuŋ, ko a ye mobile 30 le suuɲaa moo kiliŋ na bitikoo to, meŋ fele Serekunda. A ko ɲiŋ si bitikitiyo, wo naata a kalamuta ko, i ye a la mobile 30 le taa suuɲaa, wolu le mankita a la bitikoo to. A ko, a naata police kundaa to. Polisoolu naata wuli ka a kuwo wisite, ka a jiibee. I naata ɲiŋ mobileolu muta, aduŋ i naata taa ka a je ko, i ye wo doolu meŋ taa, i ko a ye mennu fanaŋ waafi nuŋ, i ye wolu fanaŋ kodoolu ɲiniŋ, i ye wolu fanaŋ kodoolu muta, a ye wo yitandi. A naata case doo fanaŋ fo meŋ ye a loŋ ko, wo fanaŋ mu case baa le ti, wo le mu moo kafoo doo le mu, fondinkeelu le mu, mennu mu kafoo muluŋ ti, meŋ ye a loŋ ko a ye i too fo, wolu le mu Ansumaana Tarawale ti, Seeku Fayi, Babukar Si, ka taa taariŋ ka moolu la bitikoolu tee aniŋ buŋolu, Busumbala. A yitandi ko de, case moo doo bi jee faŋ, a naata a fo, ka a fo meŋ ye ko, moo doo bi jee ka a fo a ye ko Landing Jaaju aniŋ Abulay Jamme. A ko wolu fanaŋ tafawuta ka moolu la kordaalu tee, ka teeroo ke moolu la kordaalu kono, aniŋ ka boyi moolu kaŋ aniŋ jooraŋ dinkiraalu, mbeedoolu kaŋ, mbeedoolu meŋ kiidoota. A ko wolu fanaŋ muta wo kuwo la. ASP Lamin Njai, a ko de, a ko i be kiitindi kaŋ criminalyaa kuwolu le la, mennu ye a loŋ ko i maanoolu maŋ ke kiliŋ ti, moo ye meŋ baara i be kiitindi kaŋ. A ye dandaŋ dii moolu la ko i si hakilitu baake, surtout suutoo la. Bayiri doolu bi jee, jooraŋ le ka tara i bulu. Aduŋ i ka tara moolu batu kaŋ dinkiraalu le to, daameŋ ye a loŋ, puru ɲiŋ kamma la ko, i si boyi noo moolu kaŋ ɲaameŋ, ko niŋ meŋ be finti la suutoo, i si hakilitu baake wo ɲiŋ moo siifaalu to. Bari a tententa ke ɲiŋ la jee fanaŋ ko de, polisoolu, a maŋ ke ko i la diyaa ti puru ka fondinkewolu samba kasoo to. A ko bari i te sii noo la, i ye i ɲaa kaasi, kuruyaa kuwo le i be taama la bankoo kaŋ, i maŋ kuu ke a kunnatoo la. Police kumalaa ye kiloo ke jamaa bee la ko i kana suuɲaari feŋolu saŋ moo bulu de. Niŋ a tara, niŋ i ye wo ke doroŋ, a munta i be kuruyaa maakoyi kaŋ ne ka sabati. Woto, Anti-Crime Unit, ɲiŋ tembeŋ, na Star FM ye ɲiŋ kalamuta ko, Anti-Crime Unit la polisoolu mennu ye a loŋ ko aniŋ ɲiŋ bee be ɲaamiriŋ jee le, Anti-Crime Unit, aduŋ i ko i ka taa suutoo i ka murumburuŋ ne saatewo kono, aniŋ dinkiraalu to taariŋ. Bari Star FM la kibaari taalaa doo meŋ bota naŋ Senegal, wo fanaŋ ye ɲiŋ yitandi faŋ ko, a ko Senegal la saatee baa wo saatee baa, niŋ a tara a be Senegal kono, ɲiŋ kafoo siifaalu meŋ mu ɲiŋ anti-crime ti, suutoo i ka tara taama niŋ 12 o'clock siita, suutoo talaŋ 12, i niŋ moo wo moo benta mbeedoo kaŋ, aniŋ i mu moo wo moo ti fanaŋ, i ka i londi le i ye i ɲininkaa, i bota mintoo le, aniŋ i ka taa mintoo le, muŋ ne be i buloo kono, i si i jiibee foloo, i ye i korosi, ko i si a kata, niŋ i lafita kuruyaa ye daŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye wo siifaa duŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ 12 midnight siita, polisoolu meŋ ye a loŋ ko anti-crime, i ye tara murumuruŋ na saatewo kono. Niŋ i niŋ fondinkee meŋ benta, mbaa niŋ i niŋ meŋ benta, i ye i ɲininkaa, i bota mintoo le, aniŋ i ka taa mintoo le. Wo bee be a saabu la le faŋ, kuruyaa kuwolu be talaa la baake saatewo kono, surtout na ɲiŋ saatee baalu to. Standard newspaper ye safeeroo ke koteke de, mennu ye saatee fo looyaalu moo 58, kunuŋ, i ye wolu le la looyaa faanoolu dii i la. Tumoo meŋ na i ye i la looyaa karaŋolu kumfaa, i ye i la looyaa karaŋ ke fo a futata Gambia Law School, wo le mu kafu worowulanjaŋ ti looyaalu to, mennu ye a loŋ biriŋ wo karambuŋo loota sanji 7 koomanto, mennu ye looyaa kuwo karaŋ jee. Keyolu niŋ musoolu bee be a kono le, mennu maŋ bo nasiyoŋ kiliŋ ti, aduŋ i ye i la certificateolu dii i la beŋ ɲimmaa baa to, meŋ ye a loŋ ko the Vice President Ousainou Darboe, Attorney General, aniŋ Speaker depitee buŋo la, wolu le ye a ke tambita kuwo ɲaato, kiitii buŋo to Law Courts Complex, meŋ be Banjul. A be diyaamu la ɲiŋ fondinkelu ye, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Chief Justice Hassan Bubacarr Jallow. A ye challenge, ko jikoo meŋ i ye a dii i la, i ye wo jikoo maafaa. I ye ke looyaalu ti mennu tilinta baake, i si paree ka dookuwo ke moolu la natoo ye fanaŋ ye. Chief Justice tententa a ye kili ko, itolu fondinkelu meŋ ye looyaayaa taa teŋ, i si ke moolu ti meŋ ye daajikoo kendoo soto, aniŋ maaɲaa kendoo fanaŋ ke ɲiŋ kaŋ i la dookuwo kono. I si i la dookuwo taa aniŋ waaneyaa baa la, maaɲaa la, maaɲaa meŋ kalisata baake, aniŋ i si daajikoo taa, daajikoo meŋ horomata. Chief Justice Jallow, a ye jayiroo ke dookuulaalu la, mennu be wo karambuŋo to, wakiiloo meŋ be a ke kaŋ, ka a je ko, mennu karanta jee, i ye sartoo bee timmandi, duniyaa suulata meŋ na looyaa bulu. A beŋo, i ye a yitandi ko ɲiŋ ne mu i la beŋ 146njaŋ ti, looyaa bundaa, looyaa kafoo ye meŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka a yitandi ko ɲiŋ looyaa la kafoo bundaa de, looyaa dookuwo, dookuu buuɲaariŋ ne mu, meŋ soobeeyaa kaniŋ wakiiloo aniŋ tiliŋo. Wo kamma la a ko fondinkeelu meŋ dunta looyaayaa to, i si a kata i ye wo sartoo timmandi. A ko soobeeyaa niŋ tiliŋo, wo mu buuɲaa feŋ ne ti, meŋ ye a loŋ ko a ka joo le. A ko aduŋ ali si wo yitandi ali la dookuwo kono. A si a loŋ ko ali be dookuwo meŋ na, ali la baluwo le mu, ali ye londoo meŋ taa puru ka ali baluu a la. M be ali hakiloo bulandi la fanaŋ ko, atolu meŋ karanta teŋ, ali la dookuwo, a maŋ daŋ puru kuŋ kiliŋ nafaa doroŋ de, aniŋ tilimbaliyaa, aniŋ te jenkoo, a ko hani, ali la dookuwo maŋ ɲaŋ na ke la wo ti. Attorney General and Minister of Justice, Abubacarr Tambadou, a ye kili ko i fanaŋ si a kata baake, luwaa la maraloo ye wo sabatindi, ka a je ko i ye moolu la tooɲaa dii i la. A bambandi fanaŋ ko certificateolu meŋ i ye a dii i la, a maŋ ke puru sotoo ka doroŋ de. Bari diina, wo le mu ɲiŋ ti ka moolu la jamaa la suulakuwo tankandi, aniŋ ka ke kantiyo, ka moolu la kaŋ jamfandi, mennu ye a loŋ ko sembe te i la. Justice Minister Tambadou, a ye kiloo ke ɲiŋ looyaa dindiŋolu la, a ko i si i faŋ majii baake, i ye faŋ majiyo sabatindi, aduŋ i ye paree ka karaŋ, looyaa kuwo karaŋ, looyaa alifaalu bulu, ɲaatoŋ keebaalu bulu. Buuɲaa feŋolu fanaŋ diita, mennu ye a loŋ ko i la karaŋ foorata baake, aniŋ fanaŋ, i ye a yitandi faŋ ko, fansuŋ looyaa kafu bundaalu meŋ bi jaŋ, wolu le wo deemaari fasoŋ ke nuŋ. Hani bii, ka fo meŋ fanaŋ ye ko Point Newspaper fanaŋ ye a safee ko Deputy Imam meŋ be Sanchaba Suley Jobe, i ka a fo a ye Abibu Choi. Wo fanaŋ ye kiloo ke mansakundaa la, ko i ka naa luwaa dadaa, luwaa meŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ kee wudee kuwo sabatindi la jaŋ, mbaa mennu ye a loŋ ko i ka kee niŋ kee la futuwo niŋ musu niŋ musu la futuwo. A ko ate ɲiŋ lisilaamoo lonnaa be kuma kaŋ, kacaa to a ye meŋ soto Sanchaba Suley Jobe aniŋ kibaari taalaa Musa Sane. A ye ɲiŋ yitandi ko de, Gambia la constitutiono, wo ye meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko moo fula, mennu ye a loŋ ko a ye futuwo daa moo fula le teema. Bari a maŋ a fo ko, fo musu lem, fo kee lem. Wo kamma la a ye kiloo ke Constitutional Review Commission na, ko i si luwaa daa ɲiŋ constitution kutoo to, meŋ be wo kuwo, meŋ be a tinna la kuu siifaa doo meŋ ye a loŋ ko a mu ɲiŋ kee wudee kuwo ti, i ka naa wo sabatindi jee. A ko n lafita i ye a safee kenebaa to, koyi ke ko, kewo niŋ musoo, wolu doroŋ ne si futuu noo ɲoo ye, luwaa be wo doroŋ ne korosi taa noo la. A ye kiloo ke fanaŋ, constitutiono siloo dii, ko i si wo sabatindi, a fanaŋ ye wo kumoo fo ate Imam Choi. Hani bii, ko ali ye a moyi ɲaameŋ, ka yitandi ko de, hani bii, ka yitandi fanaŋ ko de, GFF lodges appeal against Adewale Olufade. Wo mu balaboo ɲootoo la karoo le ti, meŋ ye a loŋ ko ye a yitandi faŋ ko Gambia Football Federation, a ye kalaamiroo ke moo kamma, meŋ ye a loŋ ko Confederation of African Football, CAF, puru ye a bayi, ko ye bayiroo meŋ ke, bankoo ye balandaa meŋ yitandi ko, moo doo meŋ ye a loŋ ko Togolese player le mu, i ka a fo meŋ Adewale Olufade, ko wo maŋ timma ka kata damfoo ke wo bankoo ye, bari i ye Gambia la kuwo bayi le nuŋ, i naata ka kuwo wulindi koteke. Karitambilaa, Gambia Football Federation, CAF, mbaa CAF, Confederation of African Football, wo le mu Africa bee la kata damfoo kafu baa, ye a kuwo bayi le, Gambia ye balandaa meŋ yitandi, ko wolu faadee la kata danfoo ke ate Togo ye. Bari i ye ɲiŋ fo ko Togolese Football Federation, wo fanaŋ, i naata ɲiŋ yitandi ko, i was able to prove, ko wolu ye a fo ko, i ye a seedeyaa le ko ate wuluuta Togo le, aduŋ a si play noo Togo le, puru i la bankoo la tiimoo. Bari i ko double registration, wo le mu i ye a safee le ko siiɲaa fula, ate a la kayitoolu to, biriŋ i be ko keta filiolu ti doroŋ, erreur le keta jee doroŋ. Wo kamma la, Gambia Football Federation lafita bee kalamutandi la ko, aniŋ jamaa bee, biriŋ tumoo meŋ na i ye a kuwo bee korosi, i ye a karaŋ, luwaa aniŋ fanaŋ i ye yaamaroo soto luwaa la karoo la, i laata ɲiŋ na ko, i ye kuwo soto le i ɲanta meŋ kalaami la de. Aduŋ fanaŋ, wo kamma la, i ye yaamaroo dii, puru ka ɲiŋ kuwo kiitiyo wulindi koteke, ko i maŋ soŋ. Wo ɲaa kiliŋ ɲaama, CAF, biriŋ tumoo meŋ na i ko i ye wo kayitoo soto le, Gambia ye kiya kuwo wulindi le koteke de, ko i maŋ a taa de. Aduŋ i ko ɲiŋ case, i be a futandi la appeal board, mennu i jikita ko, wolu fanaŋ be naa siilaa kuwo la le. I ko i be siilaa kuwo la le, ɲiŋ April karoo tili 10. Alamaa Ala ye Gambia kaɲindi jee. Bituŋ n si naa taa koteke, n si taa koteke meŋ ye a loŋ ko, wo le mu Barrow Youth President, a fanaŋ ko President of Barrow Youth and for National Development, Ansu Singhateh, a ko i la kafoo nene maŋ loo puru ka luwaa tiɲaa kuwo ke. Aduŋ i be tenteŋ na doroŋ, kanoo i be wo le selendi la jawuyaa kaŋ, ŋa ke kiliŋ ti i be wo le selendi la ka i joo. Singhateh ye ɲiŋ kumakaŋo fo nuŋ lookuŋ faalaa biriŋ a ye moto 7 dii, pick-upolu, aniŋ motorcycle 14, ka a dii i la regional headquarters la. Singhateh ko ɲiŋ ye a loota le puru ka a bambandi aniŋ ka jamaa dadaa puru ka faasaaroo ke aniŋ ka i daa bula banku diŋolu, bankoo la yiriwaa kuwolu to. Wo kamma la, a ko peresidaŋo la ŋaniyoo fanaŋ puru ka bankoo yelemandi ka a ke jamaani labaŋ bankoo ti, ka wo kuwo tooɲaayandi. Wo ɲaa wo ɲaa, a ko politiki kumalaa doolu, wolu kono President Barrow faŋo la, a la own political native UDP. A ko wolu wo kafoo, wolu doolu be ɲiŋ fo kaŋ ko, i be political movement ɲiŋ itolu mu, i be wo ke kaŋ ne doroŋ, puru ka a ke politiki kafoo ti. Bari Singhateh ɲiŋ ne ti, Singhateh aniŋ a kafuɲoolu bee, ye wo kumoo bayi le. Ɲiŋ yitandi ko de, ko itolu ka a miira ɲaamiŋ, ɲiŋ maŋ ke, itolu lafita ke la ke sampuloo ti bee. Hani bii i la vice president wo kafoo to, Sanusi Taal, a fanaŋ ko hamoo meŋ be i la doroŋ, wo le mu ka moolu ke kiliŋ ti, ka bankoo soo ɲoo kaŋ, aniŋ ka yiriwaa naati, ate sii jiibee la jee, nation jiibee la jee, couleur jiibee la jee, aniŋ parti jiibee la jee. A fanaŋ ye wo fo, biriŋ a be kuma la ate ɲiŋ beŋo to. Baadiŋolu, ŋa a miira, Hajji Mari Kaba, just, wo le naata saayiŋ saayiŋ Star FM, ko i ye a la motorcycle suuɲaa Kanifing lopitaanoo to. Mister Kaba, ate, a ko a taata nuŋ, a barimmaa le ye a je dimaasoo, i ye meŋ landi lopitaanoo to Kanifing talaŋ 9 suutoo. A ko wo naata suutoo laa wo lopitaanoo to, a niŋ a bariŋ, i ye meŋ landi nuŋ jee. A ko bari, a ye a la motorcycle paaki nuŋ security le. A ko lopitaanoo to jee. A ko a ye a kuwo report, wo somondaa la a naata taa jee, a ko biriŋ a futata jee doroŋ, a maŋ a la motorcycle je. A ko ate a la motorcycle, CYM 125, a la motorcycle number plate o mu MC BJL 3899 B. A keta nuŋ dimaasi luŋ suutoo le. Ko Dukaree moo wo moo ye ɲiŋ motorcycle je, 979 2191 kili, 7466 341. Hani bii, n si naa taa kankulaaroolu to, mennu ye a loŋ ko i be n bulu jaŋ, ka a yitandi ko de, Smart GSM,